Kas yiwen, arwaḥ, kas yiwen. Sala. Ruḥ, ruḥ, am yiwen. Kas yiwen i Farah. Farah, isem. Ah, kas yiwen. Kas yiwen, wagi. A Farah. Azul fell-awen, nezwar-d si tugniwin akka i d-twalam akka, si yiwet n taddart, At Lḥaǧ. Wigad i yessnen mliḥ tirakalt n tmurt taqbaylit neɣ la géographie de la Kabylie, ẓran d akken At Lḥaǧ akked At Xelfun fkan-d At Smad, i d-yezgan di tɣiwant n At Meḥmud deg At Dwala. Iwacu ur nefren akka At Lḥaǧ? Acku xedmen-d yiwet tejmilt i Yidir s wazal-is. At Lḥaǧ sɛan 450 imezdaɣ, ihi taddart akken ma tella s lekmal-is, ceɛlen 450 tcumɛin i wakken ad rren tajmilt i Yidir. Voilà, ass-agi di 24 meɣres 2020, di taddart n At Lḥaǧ seg At Dwala, ilmeẓyen n taddart n At Lḥaǧ seg At Dwala, beggsen-d ad xedmen tajmilt i le chanteur Yidir. Voilà. Tajmilt i Yidir At Lḥaǧ n At Dwala. Voilà. Ad s-nefk ameslay i yiwen gar iɛeggalen, gar wigad i d-isuddsen tajmilt-agi i Yidir, wagi d Mass Ɛli Ibri. Ad s-iniɣ azul fell-ak, Ɛli, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu i d iswi n tejmilt-agi. Teẓram belli yeǧǧa-yaɣ unaẓur-nneɣ ameqqran, wagi Lḥamid Ceryad, Yidir, i ɣ-iǧǧan akkagi 15 yum ar deffir. Akken rran akk lli tajmilt tuddar n Leqbayel, amaḍal i merra, taddart-nneɣ n At Lḥaǧ, di lɛerc n At Dwala, nerra-yas akkagi, yeɛni nerra-yas yiwet tejmilt, amek nezmer kan, amek nessaweḍ. Daymi teẓram belli ayen akka tettwalim dagi, nexdem yal tacumart, yal yiwen, yeɛni umezdaɣ di taddart-nneɣ, i nesɛa 450 imezdaɣ, nexdem 450 tcummaɛin. Teẓram belli Yidir d yiwen unaẓur ameqqran i ɣ-izuznen di temẓi-nneɣ, asmi nella d igerdan, izuznen-aɣ s tuɣac-ines. Asmi i d-nuɣal akkagi meqqrit, imla-yaneɣ idles-nneɣ ɣer tmura n berra. Imi yewwi, yuɣal d netta d l'ambassadeur la chanson kabyle neɣ la culture-nneɣ, yewwi-tt ɣer berra, anda imdanen merra ssnen d acu-yaneɣ, imi yewweḍ ṣṣut-nneɣ ar medden merra. S wayagi, yeɛni, ncallah ad awen-yeɛǧeb, wigad ad aɣ-d-islen, wigad ad aɣ-d-iwalin akkagi di ccṭeḥ-agi, ayen nxeddem di leqdic-agi. Ttmenniɣ ad awen-yeɛǧeb aṭas, aṭas. U ncallah ad yernu ar leqdic-nwen i nxeddem di Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli ɣef usegzi-agi, ɣef usefham-agi. Tura, wid i d-ɣ-d-yettwalin, iyyaw ad nruḥet i wakken ad nwali kra n yirmuden n tejmilt-agi i yettuɣalen i Yidir sɣur 450 imezdaɣ n taddart At Lḥaǧ. Akka ad twalim akka yakk imezdaɣ-ines, ama d aqcic, d taqcict, argaz, d tameṭṭut, amɣar, d temɣart, ttekkan i tejmilt-agi i Yidir. Iɣsan-is di talwit. Taftilt igenwan tuɣ di amkan, yesself i uxxam, taḍsa deg wudem-is tuli. Anwa abeḥri ay ad-ḍman, yaraǧu iberdan, baba-k ma d-yebdu tikli. Ya lferḥ ameqqran mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan d ddunit fell-i. Argaz-im baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ar d-nban, win gren ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di amkan, yesself i uxxam, taḍsa deg wudem-is tuli. Anwa abeḥri.